Nahaliinaan kaaditan asintakot na namatean ni Lisel Balaguer kan Barangay Fatima, Tabaco City matapos na makontak na siya kasubagong aga kan sa iyang live-in partner na haros sarong simana man na daing pamate sa iya. Istorya ni Lisel, Desyembre 21 kan maglawodan sa iyang live-in partner na si Frederick Bernacer asin ang duwa pa kaining pag-iriba na taga Mercedes, Camarines Norte. Makalihis kaini, daing na siyang nabaritaan pa sa kunyain o anunan kamugtakan kan mga ini, kaya ipig-report niya na ini sa otoridad. Maugmahon po akong maray na nakaligtas po si agong ko. Abot po sinda sa Balangunan, Katanduanes na December 22, asin pag maaga naglawod sindang pabuyang, maaga ng alas 4 pabuya po sinda. O, iyon na po ito. Basta ang taramon po kang kapitan ninda kang Baruto, magilid po sinda. Kumbakong 28, 29. Istorya subuot ni Bernacer na ubusan nin krudo ang bangka sa may kadagatang sakop kan Mercedes, Camarines Norte, kun kaya dai na kinaya pang makabalik sa Tabaco. Magilid na po bagasinda. Mercedes na lang po sudalagan ninda kasi dahil na kayaw na hanggang digdi sa Tabaco sudalagan kasi naubos na sa 330 litros na dara nindang krudo. Sigun sa pamayo kan Tabaco CDRRMO, daitulos sa inda na ipaabot ang impormasyon kaya kan petsa 27 na ninda na ideklarang nawawaraan na sabing mga parasira. Nakatalaan man kuta na magkondusir nin aerial survey an OCD Bicol ngunya na aldaw. Alauna daan ning maaga kasbago nakadaong so bangka nida nagpataw-pataw, ano, so kung iisipon tapirang aldaw na naubusan na dang krudo, so nyaon sinda sa Cam Norte Mercedes, and in fact napabakal pa nga nida susira na dakop ninda. Pagduduo ni Mulato, da isinda nagkaiguanin pagkukulang huli ta pirmi ninda subot na pigtatauanin abiso ang mga parasira urog na kun may nakabanderang gale warning. December 20 kami nagpaluwas ki advisory, ano, 21 sinda naglayag. So igwan na kitang kumbaga standing advisory, no sailing policy, ano. Pero dahil nga naman naglayag pa sinda. Kasi kakasalon da sutugang kainikan, ma-celebrate sutugang ni Frederick na nakapasar sa LET. Kaya nagpirit na maglawod para pagduman sa tugang igwamang kidaran sira buda kwarta. Katakod kaini, plano kan Tabaco CDRMO na magsagibunin inventory sa gabus na bangka sa syudad. Registered man o bako, kinakaipuan subot na igwasinda nin record. Mientras tanto, nagpapadagos pan pinagigibong search and rescue operation as in aerial search sa pitupang nawawarang parasira sa Catanduanes. Kung sa intulo sa mga nawawara ang gikan sa Vira Catanduanes, mantangan napat ang taga Viga. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda.